Tá ilSiar ar an bhód ó lúnasa 2025. De réir líon na scoileanna agus na scoláirí atá clóirithe linn, tá ilSiar hena féin ar an ordáin is mó ar rastalíonn ar scoileanna lán Gaeilge agus Gaeltachta. Cuir míad ordáin as Gaeilge ar ord chaideáin ar fáil trí chomhpháirtíocht le exam revision. Is féidir le scoláirí ruachtain álar achmhainne trí Gaeilge agus trí bhéarla de bhór na comhpháirtíochta seo. Buineann an luach ua thúil atá ag ilSiar leis na cruthathóirí a chruthíonn agus a chur na hacmhainní forleithne atá gcuin ar fáil. Is múntóirí is scoil na lán Gaeilge nó Gaeltachta iad a thugann míniú ar thubací costa in Gaeilge chruinníoch ag leibhéil a higann scoláirí lán Gaeilge agus Gaeltachta agus iad ag úsáid na teirmíochta a eictar sna pápar scrúdathe agus teirmíocht chruinn heicniúil na nábhar. Tuaigh múntóir ar scoil sonraí logála isteach duit. Nó mátá an scoil tar éis a thucrú, beidh tú ábhata logála isteach le de chúntas Microsoft nó Google. I níag duit logála isteach is fiú de cheola riamhfuist scoile a chur le de chúntas. Beidh de chúntas fulla bheith tús, agus féidir na hábhar a dhéanamh tú a ranú tríomhrú ar an rinnealóg bhuí ar bór ar dheis. Ina dhéag sin, i bróg de cheola riamhfuist scoile mar anam úsáideora duit, leis an basocail a tugach duit. Má tháirdaonn sé go nathraíonn na hábhar a dhéanann tú ní gá ach na hábhar atá sucrathe ar de chúntas a athrú triail ar an rinnealóg bhuí sin. Cuoinnig go bhfuil ilSiar tógtha mar áis hocaíoch bhreise chun ceiriú le do chuid oibre. Úsáid é le cur leis an méid atá ag tarlú sa seomar ranga. Úsáid é mar eolas bhreise a nuas ar an eolas a thugann an achmhain is luachmhara duit. Sin í an bhúntóir. Tá gach ábhar ar an ordáin leagtha amach ar an stíl chéine chun comhtheasmhacht a chin tú, ionas go mbeidh sé éasca ar gach scoláire nó múntóir nó tuismitheoir tacht ar na hacmhainní atá uathe taobhiste de ábhar ar bith a dhéanann siad. Mar sin má thuigeann tú conas ábhar a bháin a aimsiú, conas na hacmhainní éagsúla a aimsiú le stig den ábhar sin, tuigeann tú conas a dhéanamh i ggur gach ábhar. Tuigh sibh ar ilSián cur láthair nótaí, cuisanna, cheisteanna agus réitigh scrúdathe de réir topacha agus fápar scrúdathe agus scéimeanna marcála umlána freisin mar chuid de gach ábhar. Agus tú ag obair ar ilSiar is anmh go mbeidh tú ag féachant ar achmhainn gan rud ar bith eile ar siúla agat. Ba chóir go mbeidh peann agus cópléir nó leithanacht a thois éigean, os do chóir agus tú déanamh nótaí den na príomhphointí, nó scríomh beagán faoi thoirmí go dagan do bhuirthe sna bhfíseán. I gás an bhata mar shampla, beidh tú go minic ag stoppa an ilSián agus a buin triail as an gceist tú féin agus ag tosú a ríis ar an bhfíseán chun féachant ar réiteach agus chun éisteacht le tror an bhúntóra. Nó sa tír ó léocht, beidir go mefa ag stoppa an ilSián chun léir a tharraingt, sulla dulsaíonn tú a rí sé chun éisteacht leis an múntóir a chur breis eolais leis. Tá na cur láthair a gcuin deartha ar hempléid a thuirthaigh an deis is fearr de gach scoláire an tábhar a léamh agus a thuiscint agus ar lí a cheadóg de bhúntóirí iad a úsáid an bhuaine seachas díreacht don léachtóireacht. Is cuma cén tábhar atá gceist, feicthe sibh eolas ag teachtar na sleamháin píosa ar fíosa, an stíl takes céanna, uchar thuirmí an ábhar, na tuirmí is táchtaí den ábhar, i gló traum agus a hiile. Beidh na cur láthair úsáideacht an ilSiar uaireanta, úsáideacht sa rang go minic, agus buinnig múntóirí agus scoláirí úsáid éagsúil asta. Bog tríd na cur láthair chun eolas nua a lurg, chun ceithre leat ceiste ragart, nó chun alt a scríomh. Ach, cuoinnig go gáin beidh an peann agus an pápar uait freisin, ná bí ag réitrí cur láthair ag léamh gan a bheith ag braca nótaí dit féin ó am go ham. Tórlíonn
Fálam nuair tá mid ag aimsiú ólais nach bhfuil arólas a gcuin, agus I ddíriú isteach chun tuiscint a fháil air. Tá mid anna bhródú las na múntóirí atá ag cruthú ábhar ar son. Tá siad de scoilne agsúla lán Ghaeilge agus Gaeltachta agus tuigeann siad riachtanis an ábhar agus conas topací casta a tholéirú do scoláirí chomáile conas scoláirí a olafú dá scrúdathe. Seachas an bhata atá beag an agsúil beag an chéad lehanach ar seirbéir nótaí mar an ggéine is cum a céint ábhar atá gceist. Feiceadh sibh seiclistí fálamathe le béim curtha ar na hochracail le cló, tram, dáte. I níag an lehanach sin feiceadh sibh nótaí curtha ar fáil ar lí iarúnach dar leis an sanálaí an múntóir a chruthigh na nótaí. Mar hampla tá aistí curtha go minic ag pól le nótaí tíreolaíochta na háirteiste, de bhór go mbíonn aistí le scríomh I scrúdathe tíreolaíochta go minic. Ach, do tíreolaíocht na sreatha sóisiirí, feiceadh sibh íomhána den cur láthair ag górán, churann sé alt lo seo uaireanta, agus uaireanta eile churann sé cheisteanna ag deireadh na nótaí freisin. Is iad ar múntóirí ar sanálathe ábhar, agus tá únéireacht a có ar an slíos fear a nótaí a chur ar fáil dá nábhar féin. Mas am líana hain nó dó atá tusa, tá na cuisanna iontach mar ilSiar topic ar thupací. Bíodh sé mar spruch agat a bheith cinnte go bhfuil 85 fan géad ar a láiad feicthe mar thura agat I ngach quiz ar na topací atá teacht ar do scrúdú. Mas féidir leat é sin dhéanamh, tám sé cinnte de, go cinnteáigh sé go bheosáigh do thurthaí. Ar nóigh tá olafú níos daine ná cuisanna ag tastáil I ngach ábhar. Im líon ar bith is féidir cuisanna a úsáid mar ilSiar tapa, mar olafú ar scrúdú tá teacht go luath. I níag cuis a dhéanamh, teag tríd na cheisteanna agus den nóta den na PC a fórtú mí cheart. Is staidéir atá an seo. Aim siad na rudí nach bhfuil arólas agus fála méid. Sa bhata tá muid ag chur réiteigh leis na cuisanna ar fad. Bíonn sé cheist I ngach quiz, buin triail as tú céim ar chéim, agus tú chráibre a thuisbáint, trí scríomh agat, agus cosúil ar na réiteigh chun botún a dhéanann tú a aimsiú. Nuair atá tú taobh de thupaigh áirithe, feiceadh tú iarfáp ar scrúdathe a bhaineann leis an topic sin. Cheisteanna clúas tuiscinne sa bhrancíis mar hampla, cheisteanna a bhaineann le technolaíocht aisnéise agus cumarsáide I technolaíocht na háirteiste. Feiceadh tú na hiarfápéir agus na scéimeanna marcála, agus don bhata feiceadh tú réiteach I bhfoirm bhfíseán freisin. Oscail an bhfíseán ar cheist, stop é, agus sein an bhfíseán arís I níag dit é a chríoch nó. Chun tror an bhúntóra úsáid mar thróir an taobha bhreise. Geoigh sibh iarfáp ar umláin a freisin mas mailibh, agus iad seo ar fáil trí Gaeilge agus trí bhéarla. nó déitfá ar grothathir scrúdathe úsáid chun cleachta I dhéanamh ar cheisteanna scrúdathe a bhaineann le topací áirithe. Is com chóirt hoppaigh ar ilSiar a bhíonn sin. Beidh sé mar thuasmhaointe díobh. Tá feidhmiúlacht níos daine ann go dtucaigh sibh air agus an tardáin an úsáid a gcuibh. Faoi ar na bliana féfé sé, beidh breise agus den ábhar le bhfíseán cur láthair nótaí cuisanna curtha lá. Agus iad ar fad deartha do scoláirí agus a bhúntóirí chomála tistí I nglaochláistí agus sa scoil na Gaeltachta. Tá iarfáp ar scrúdathe dú ar topacha ann do gach ábhar hena féin. Tá airnáil an ghaile dachas, scoláirí múntóir agus tistí imethe róáda gan freastal, cuimseoch a bheith denta go digidach ar gach ábhar in áitlárnach a bháin. Tá sé mar spruch a gcuine,
le páirtithe éagsúla eile ón bharna dhigideach seo a gúna. Ná bíodh drugal uiribh aiseolalas a thuair dúin ar an méid a eicin sibh. Nuair a aimíonn sin, be méid ábalta rudaí a athrú, chur leis an méid atá gcuin, agus rudaí a amhsú go ginearálta.